moikhan etu napahoribi de. Moi ahina yate half an hour hobo pare, 20 minute hobo pare, apni ke Isor kotha kobo pare. Hoilebi apni etu ja piche te etu ke napahori dibi. Sob ke bi ko etu puribole koshish kuribi. Etu para apni ke ekta jia laga rasta dikhabo, hosa laga rasta dikhabo, sachai laga rasta dikhabo de. Moi laga prachar tu hoile ki jane, itya ahibo, apni khan hunibo, tate hari jabo pare. Hoilebi apni etu ke hodai dhuri na thakise koile na, apna jiban tu na ekta ujala bukhi na uria nisna hobo de. Apna jiban tu na hodai ekta alag ujala thakibo de. Moi laga prachar tu itya alop 30 minute nimite warranty thakibo pare. Nohoilebi alop nimite tu, alop time nimite thakibo pare. Hoilebi, when you read the word of God, when you listen the word of God, when you obey God, apni jitya Isor ke palan koribo, Isor laga kotha manibo, apni hodai tate para Isor logote close kurina jabo paribo. Aji yate kiman jon aise, apni nacharibi. Do not give up. Keep on reading. Isor laga kotha tu puribi, aro puribi. Aise hoile apni Isor ke biswas te apni majbut hobo de. Isor koise, apni moke biswas kuri ase na nai, koise de. Jodi apni moke biswas kurise koile, apni jibon pabo koise de. Etu jibon tu hoile apni jai na supermarket te pabole nohoi. Etu jibon tu apni jai na New Market te pabole nohoi. Etu jibon tu apni jai na Hong Kong market te pabole nohoi. Etu jibon tu jai na apni jai na online te kinibole pari nohoi. Etu jibon tu jai na apni Amazon te, Flipkart te order kuri na ahibole nohoi. Etu jibon tu khali apni Jisu Krista laga kotha puri na, thaki na, hodai din apni laga jibon tu transform hobo, apni laga life tu change hobo, apni laga bhabna tu change hobo, apni laga lifestyle tu change ho jabo de. Etu para jitu laga kotha tu le shakti ase, etu laga kotha tu shakti ase, etu kotha puria manu khan pap te najai, etu kotha puria khan pap laga kotha nakoi, etu kotha puria khan pap laga rasta te najai de. Etu nimite, etu jia laga kotha ase, atma laga kotha ase. Etu nimite aji apni kiman din etu puribo, kali bi puribole mon jabo, itya bi puribole mon jabo, charibole mon nathakibo de. Etu nimite apni tu 66 book Bible tu biswas kuri na apni thakise koile, apna jibon tu hodai shakti thakibo, apna jibon tu hodai khushi thakibo, apna jibon tu hodai anando thakibo de. Aji yate kiman jon biswasi khan, Christian bilak khan yate ahina ase, etu kitab napahoribi de. Apna ghor te jaile bi morom kuribi, prem kuribi. Etu ke morom kurile se Isor apni ke jani, apni laga osor te ahibole ahi jabo. Etu janise koile apni Isor apni logote spend time kuribo de. Etu nimite aji etu napahoribi de. Aji etu kotha tu shakti ase de. Ami moikhan eke logote pratna kuribo de. Isor ke thanks dibo de. Aji Isor para etu din dia tu apni, etu din bhal din tu nacharibi. Aji Isor logote apni laga jibon te ki kobole mon ase, apni ekta kotha hoile bi kobi de. Apni Bible para dur hua ase naki? Bible para apni osor na thaki ase naki? Aji apni etu laga din te apni claim kuri kena Isor logote pratna kuribi de.